Yes, comrades, good morning. Muli bwanji komanso mwaswera bwanji. Comrades, nthawi tafikayi ndi nthawi yoti masiku akupita ndithu. Akuthamanga ngati kwambiri masiku. Anzathu omwe ali ndi ntchito yayikulu yoti afuna voti kwa Malawi sakugona tulo. Ena sakudya ndi kudya komwe. Ena mafoni asiya kuyankha. Masiku akupita kumathero. Kodi Malawi tipanga bwanji kapena tipangira chani anthu amenewo kapena Malawi tapangira chani. Zosangalatsa kwambiri zokuti panopa kumpoto kuno ndiye kwangozaza zipani zonse zikhanga zangozaza kumpoto kuno. DPP, MCP, UTM kuli akali kumpoto kuno. Chipani cha DPP nacho chikufunanso mavoti kumpoto. Chipani cha MCP nachonso chikufuna mavoti kumpoto. Chipani cha UTM nachonso chikufuna mavoti kumpoto. Aliyense kunoko panopa akungoona kuti kodi chitachitike ndi chani. Mukuona kwanga ineyo ndaonera zipani zimene zakhala zikuthamanga up and down kuno kumpoto masiku asalawa kapena masiku mmambuyo. Mpoto ukhangati is a strategic region yomwe mwina akangotenga mavoti ambiri kumpoto kuno ndiye kuti wadusa. I think that's the belief of these politicians. I don't know whether it's a reality. Kwa mmene anthu ambiri akukhulupirira kuti kumpoto kungotenga mavoti akumpoto apang'ono kungogawa nako bwinobwino. Amene adasogole kumpoto ndi amene adatenge usogolo wa dziko lino. So mpoto is a swing state. Ndi region imodzi yomwe imapangisa dziko lathu la Malawi kupangisa kuti democracy ioneke ndithu kuti kumalawi kuti democracy ndi chifukwa cha anthu akumpoto. So anthu akumpoto palibe chipani chomwe chinganene kuti chili ndi base yake kumpoto. Ayi. Zipani zathu zomwe zinayamba kumpoto suti kapena zimakhala zipani zoti anthu akumpoto timazijoyina. Ayi. Ngakhale amene amayamba zipani zimene zamakhala zinzathu azibale athu. Komabe kumpoto is where democracy is real. Kuno kulibe zonyengera kumpoto. Kunoko ndi democracy yeniyeni. Munthu wakumpoto akapanga chiganizo payekha amapanga ndi chiganizo. Sitimayendera gulu kuno kumpoto. Ayi. Kuti kachipani chichi chili ndi anthu ambiri kumwera kapena kupakati kapena ku Eastern region kuzambwe kuvuma. Ayi. Kumpoto we practice real democracy. Even democracy ili kumalawi oyambisa democracy iyi kumalawi anachoka kumpoto. Anthu akumpoto were so proud people. Were so democratic. Sitimaona za mtundu, sitimaona kuti chani. Ayi. We tried. Kumbuyo kuti naisapo ndithu. Tinazaponya pang'ono kumpoto wathu. Nthawi ya Otto Nchirwa democracy was there ngakhale sinaoneke bwino. Otto Nchirwa anayamba chipani kumpoto cha MCP. Anakachita entrust anthu aku Central Region kuyendesa usogolo wa chipani chimene chicha. That was the first thing that Amalawi mwene akumakumbukira. Kuti democracy kumpoto tinayamba nthawi ya Kamuzu. Even Kamuzu democracy samaiziwa. Pamene anthu akumpoto ve democracy timaiziwa. Kuyamba chipani ndikupereka usogolo kwa anzathu aku Central Region. Anzathu aku Central Region akudyera MCP mpaka leroli kumati tukwananso ife anthu akumpoto. So we northerners ndife anthu abwino kwambiri. Koma timaperera mphamvu tikaona anzathu aku Central Region, Southern Region, Eastern Region ngati saona zimene ife tikuona timachita mphwayi kwambiri. So this time zipani zonse ndatchula apa UTM, MCP, DPP zili kuno kumpoto campaigning afuna mavoti omwe tiapase anthu akumpoto. Koma chimene akuiwala enawa makamaka chipani cha DPP ndiyamba ndi chipani cha DPP. Chipani cha DPP chimayiwala kuti democracy inayamba kumpoto kunoko. Koma chifukwa chani democracy inayamba ndi anthu akumpoto. Chipani cha DPP chena kumaziwa zimene zozo. Democracy inayamba kuno kumpoto chifukwa chokuti Amalawi akumpoto timaona ngati tikuponderezedwa. Ndipo tinganene kuti timaponderezedwa kwambiri. Kuyamba mmene MCP inayambira kutenga usogolo wawo kupeleka ku Central Region. Anthu akumpoto kuno sitinakhale pa anthu okondwa. Ayi. Nthawi imene timalimbana ndi azungu anthu akumpoto we fought hard. Koma anthu amene anafera ufulu umene huu kulo ku Malawi akumpoto samachulidwa mpaka leroli. They have never been honored by any other government since 1994. Timangonamizidwa.
So kumpoto kunoko is the mother of democracy is here in the northern region. Zipani zomwe zimapanga respect anthu akumpoto kapena kupanga zinthu zomwe akumpoto tikufuna. Zipani zimene zozo kunoko zindi ufulu wonse. Zikhoza kukhala kunoko asogolawa kwa panga campaign imene angafunire. So for DPP tinaikonda kwambiri nthawi nake nthawi ya Bingu wa Mutharika. Is because Bingu wa Mutharika understood kuti anthu akumpoto ndi anthu oziwa democracy. That's why anatipangira nsewu wabwino from Karonga to Chitipa watamake. Zambiri zabwino Bingu wa Mutharika anativesa bwino anthu akumpoto. May his soul rest in peace. Keep rest in peace. So pano kubwera kwa Peter wa Mutharika kutenga usogolo chipani cha DPP. Ndi amene anaphwanya chilichonse chabwino chomwe Bingu wa Mutharika anapanga kuno kumpoto. And mkati mkumbukire Bingu wa Mutharika got a lot of votes here in the north. It's because he understood the northern. Koma uyu Peter wa Mutharika, Peter Mutharika anatenga usogolo wa ziko linoli. Anthu akumpoto sana mvese chimene amafuna. That's why Peter wa Mutharika can never be a favorite of northern region people. Never. Democracy akumpoto does not see him kuti Peter Mutharika akuzapanga zinzo zododomesa kwambiri kapena zodabwisa zokomera Malawi akumpoto kunoko. Ayi. Ali ndi anthu omwe amuzungulira Peter wa Mutharika omwe amusokoneza. Pamene nthawi imene ya Bingu wa Mutharika, Bingu wa Mutharika was surrounded by anthu anzeru zawo omwe amamvesa bwinobwino chena anthu akumpoto kufuna. Ndiye panopa lero DPP kamabwera kumpoto kuno chimene ndauza nchokuti musogoleri wawo amene anampanga endorse convention Peter wa Mutharika is not a favorite of northern region people. Never. Chifukwa cha anthu omwe amuzungulira mbuli kapenazo anthu adiera. Komanso tikaona age ya Peter wa Mutharika ndi wankulu. I don't think northern region and are ready to see an old man being the president of this country. Anthu akumpoto sinafike size mene. Chwa kunoko tinali ndi anthu anzeru kwambiri. Age mozi ngati Peter wa Mutharika. We had Good Ogondo here, anali DPP. Same age. But he never took the position of presidency wa chipani cha DPP. Good Ogondo sanatenge usogolero wa chipani cha DPP at the age of Peter Mutharika. So kwa anthu akumpoto timachira kudabo Good Ogondo nthawi imene yoyo. Chika Good Ogondo manja yake tinene zoona. Ntchito ya manja yake timaiona Malawi tonsefe. He was very good person and another good candidate. He was a very good replacement wa Bingu wa Mutharika. May so keep in rest in peace. Good Ogondo Bingu atamwalira anthu a DPP akumwera kapena ku Central Region kapena Malawi nsei akanampasa usogolero wa chipani cha DPP. Koma chifukwa chokuti chipani chichi chili ndi anthu ena okula mtima. Good Ogondo died not as a president of DPP. Anangomwalira ngati munthu oziwika bwino pa nkhani ya Kennedy Kachuma. So anthu akumpoto we are not ready to see an old man being on the ballot paper ndi kumpasa vote. Ayi. Komanso khalidwe la Peter Mutharika ndi anthu ache amene akumkankhira. We are not happy. Komanso chachikulu kwambiri endorsement. Anthu akumpoto were not ready to vote for somebody yemwe anangompanga endorse convention without competing with other people. So tikukumbukira kuti Good Ogondo anasiyidwa. Sana mpange endorse bwanji Good Ogondo. Munthu wanzeru zache ntchito yake amagwira bwino kuposa amene iyi Peter wa Mutharika ali Minister of Higher Education or Minister of Justice. Sizinayende eto. So mtima amene wa DPP akabwera kumpoto must know that a northerner is thinking the way I'm saying here. Tinani anthu anzeru kunoko kwa DPP anali bomba. Koma sana tengedwe, they were never ever endorsed to their party conventions ngati asogolera chipani cha DPP to contest as presidential candidates. So kumpoto kunoko DPP forget about getting a vote kwa anthu akumpoto with that age ya Peter Mutharika and with that endorsement. We will never do that anthu akumpoto. Sitingapange zimene zozo. That is about DPP. Let me come to MCP. MCP ngakhale kunoko vitumbiko mumba Nyamata vitumbiko mumba othamanga. He's only wasting his time. Palibe chimene angaphule kunoko kumpoto vitumbiko mumba ndi chakwera. Ayi. Fundo ina ndimene iyi yomwe ndakamba kale.
chipani cha MCP chinayamba kuno kumpoto koma titatenga amakolo athu otonchirwa ine ndagogo anga alatenga usogolo wa chipani cha MCP kupita nawo kwa Kamuzubanda ku Central Region anthu akumpoto tinavutika kwambiri mpaka otonchirwa anafera ku ndende chifukwa cha udani omwe unali pakati pa MCP ndi otonchirwa mpaka anthu amamwimbira nyimbo kuti ni munthu oyipa kwambiri koma anayamba chipani cha MCP. Kanyama Chiume, Dundu Chisiza, Yatuta Chisiza. You can mention a lot of northerners, Omana Fera Ufuru, Rose Chiwambo, even Agogo Vera Chirwa. Anthu kumpoto ambiri anamfera Kamuzu. They supported Kamuzu kukhala msogolo wa ziko la Malawi. Anampasa ulemu onse. Koma MCP never honored a northerner. Sana pangepo kuchina, even school, Chaminadi Secondary School, 1976 or 1970 something. Ana hapa Chaminadi Secondary School. Anatawa kupita kukatona ku Zambia, panopa akukalambira ku Zambia. Chiwoyoti Kamuzu anadala nawo kwambiri. Komanso Kamuzu MCP inapasa ana kumpoto kwapangira quota system. Timapita ku secondary school movutikira kwambiri. Timapita ku university ana akumpoto movutikira kwambiri. Komabe MCP kuti kumpoto kutinyoza kwa ukulu MCP Kamuzubanda amaina kuti amatichula ife kuti dead north. Amati fe kunoko ndikwa kufa. Ndere loli ngati achina vitumbiko mumba yorani metwa Chakwera. Ngakhale ndwa kuchoka kumpoto. There's no way he can change the minds of northerners. Ngakhale kuti ndwa kwathu. Northern region were masters of democracy. Zimena upanga mumba kusapota Chakwera. Zili kutali kwambiri ni maganizo anthu kumpoto. We know MCP in and out. Ubwino MCP tikuziwa kwambiri. Komanso nkhanza za MCP tikuziziwa. Ngaza yayikulu ndimena Chakwera panga apa. Kumusiya Gotani Hala ye mwana sangidwa convention ngati vice president wa chipani cha MCP. Ndikutenga rival wake. Wa Gotani Hala kumpangisa running mate. Nkhaza imene hii kuno kumpoto we cannot smile at MCP. Gotani Hala ndi Mumba analimba na convention pa opposition ya first vice president. Ana wina anali Gotani Hala. Woluza anali yemweyi mwanayi Mumba. Koma taona na Chakwera chimene apanga. Kutenga Mumba olephera uja ku convention. Chikwa iwo wanapanga indosi. Achakwera wanapangidwa indosi convention. Iwonso ndikupanga so indosi Mumba kusiya nkhani ya convention ndikumpanga indosi Mumba kukanga running mate wao. Ndikusiya munthu yemwe anamsankha bwino ku convention my Gotani Hala former speaker of parliament. Ichichi ya Malawi akumpoto ifeyo. Ndikuchitenga serious. Ngakhale we are not favorites of MCP. Koma tungoona ngati history is repeating itself. Anthu amene amadiya anthu yaka Muzubanda sanali otonchirwa ye mwana misa chipanja chamane Congress Party. Ayi. Amadiyera anthu wamba. Chimozi panopa. MCP maulemu onse achoka kwa munthu yemwe anasangidwa bwino ku convention ngati first vice president my Gotani Hala. Ndikukatenga uyu rival party, rival member wa Gotani Hala. Ye mali Mumba. Amalawi akumpoto zimene zozo tinadusa kale. MCP nkhanza sizinate. Komanso on top of that, anthu akumpoto timakhululuka so sanga kwambiri. Tinazakhululukira nthawi inaka MCP awawa 2019-2020. We campaigned for Chakwera. Tinapa campaign ya Chakwera kuno kumpoto 2020. Zimene kunena Mumba zina nzongopwetekesa mutu. Kuti MCP sana nene poti feteza zagula pa 4,000. Iye Mumba nthawi imene anali ali kuti. Cho malonjeza amene amapanga Chakwerawo. Ifeyo timatenga ndifeyo anthu akumpoto kumauza nzizatu kumpoto kuno 20% vote Chakwera. Feteza zakhala pa 4,000 kwacha. Where was Mumba? Was Mumba in heaven? Koma ngakhale ali ku heaven, ndio anali ndi Mulungu. Ndio Mumba yoyo what is he going what is he trying to tell us? Northerners. Ine ndikuona ngati Mumba atu angotipesa mtima atu. Chakwera manena yekha malonjeza yake onsewa. And why we Northerners we don't like MCP here panopa? Ngakhale Mumba ni mwana wa kwathu. Ife silufuna MCP chochi malonjeza amene malonjeza Chakwera. Quite contrary. Ndi mene waendesera bomali pa 5 years. Zambiri zomwe ananena Chakwera zofewa choncho. Zakhazo wawa kwambiri kwa ife akumpoto.
zitukuko sizikuoneka, misewu komanso kagwiritsidwe koyipa ntchito anthu ena akumpoto makamaka mafumu Chakwera wasokoneza kwambiri sanatithandize kuno kumpoto pa nkhani kagwiritsidwe ntchito ndi mafumu anthu akumpoto, as I'm talking, kuzimba kunoko kuli nkhani TM Zikuora ali kundende, nkhani yakwa Zikuora ukuku TM Zikuora panopa Masavani Jere, now it's almost 3 weeks ali kundende. Akarakhala president uyuyu ndi wanzeru amamva bwinobwino zomwe anthu akumpoto kufuna. Masavani Jere sakanakhala mu ndende leroli. Nkhani imene ngati state president akanayenera kuti alowererepo kuti nkhani ya Masavani Jere, nkhani yakwa Mzikuora uvekedwe ufumu omwe kuvuta kwa TM Zikuora ukanayenda bwino kwambiri. Akakhala kuti Chakwera anali wanzeru, koma mthetho anali kumthetho kwa ngoni pamene one of the most respected TA traditional leader Masavani Jere kwa Mzikuora ali kundende, iye kumavina ingoma kuhola koko. President Chakwera yankauta amakonda anthu akumpoto kuzera ku anthu akumzimba kunoko, akanapanga sort out the issue of the arrest of Masavani Jere poyambana ndi Nkosi Amakosi Mberu. Akanakhala president amene ndi wanzeru choyamba chenicheni, akanathandizapo mikangano ya ufumu yomwe ili kuno kumzimba pakati pa Masavani Jere ndi Nkosi Amakosi Mberu. Koma chifukwa kuti Chakwera chimene amaona yeyo amangona udindo wache. So therefore kuno kumpoto ndingopereka zisanzo. Kuno kumpoto we're not ready for Chakwera this time. Komanso campaign imene tinapanga kwambiri kuti Chakwera lowe mboma, we know they have sacrificed a lot. Nthawi imene timapanga campaign against DPP sina nthawi yopheka ngati imene ili panopa kuti Vitumbiko Mumba akumayenda ali mya DPP. Nthawi imene timachosa mboma tikupanga campaign a Chakwera ngati kuti alowe pa mpando wasogoleri, tindakali ndizipyera mathupi mtima mwathu muzilonda sizinapole. DPP matipangira nkhanza mitundu ina ili yonse, and I'm happy that DPP is campaigning here in the north. Ndikusha kudabo DPP angabweso kumpoto, anthu akumpoto fe DPP ndiye inati sambwaza nanjine ndeyi olompite mu Mzimba police cell inuyo amene IMCP pitani muselu ya kumzimba mukaona mwamba umeonale mbapo kuti Ruara ndimango mangidwa every day while I was campaigning for ndanu Chakwera. Ine ndikusapota poera kuti ndikusapota Chakwera simene DPP imani mangira kuyamba na 2014 ndakandi kumangidwa mina more than 41 times DPP limboma kumango ndimanga because I was in opposition. Ndero DPP kamakamba kuti ayi tifuna mukhale anthu abwino kumpoto akuteta amene ndi waboza. DPP does not have any sympathy or empathy for a northerner. Kulibe tinavutika ife tikupangira campaign Chakwera. That's why Chakwera tima mtukwana ineyo ni mtukwana Chakwera, so yokuti timampangira campaign Chakwera pamene DPP yukuti kaulisa koopsa kutimanga tiangotuluka lero sitalo mawa tarowa ndeti na yakuisa bele tinalo okwiya mmene mampasa vote Chakwera tinalo anthu okwiya timagaye mwe Chakwera amva zifuka zomwe timampangira campaign chifukwa timamva kuwawa ndi chipani cha DPP. Koma Chakwera kola mboma zonse jana zitaya uko lero ndi kuti kumtukwana lero simakhala chowawa kwambiri amalawi kuti munthu wina wampangira chabwino while you are sacrificing something kumangidwa timagona kundende na ineyo kuti ndawe ndende moyo wanga nthawi ya DPP ndi UDF. I suffered a lot. Ndero Chakwera tampangira campaign 2020 kulowa mboma Chakwera mphepa ya munthu chosaziwa china chilichonse, not even remembering us how we suffered when we were campaigning for him. Ndia wawa Vitumbiko Mumba akupanga campaign ya Chakwera ali ndi drama Matumba pamene feo nthawi ndimapanga campaign ya Chakwera utakhala mu office we had no money, we had only the heart that zikula Malawi lisinthe. Tina ibe ndarama koma tina ndi mawu ngati mmene tikuyankhula panopa, tina ndi njira zathu zothana ndi chipani cha DPP kuti chelowese mboma hayi ngakhale zinabera chisankho 2019 komabe Mulungu anatidalisa kuti nkhani janapita ku court, they lost the case. Koma tinavutika kwa bazi nayo ya DPP tikupangira campaign la Chakwera. Koma Chakwera kulowa mboma akuti pangaso nkhanza kwambiri anthu akumpoto omwe tinampangisa kuti akhale pa mpando wa president. Comrades Malawians, this is too painful.
Tayo sina muntu kwa kuganza mola kuika against Chakwera. Cho Chakwera kanaka muntu mmozi yemwe anthu akumpoto akanachita understand. We sacrificed for him very much with no money. Amachita kunenera athu a MCP kuti ndalama tilibe za campaign koma tendi thamange tichose DPP boma. Tinaichose DPP boma without money. Lero loli Vitumbiko Mumba ubwera kunoko with millions of kwachas. Situ zati kandama zimenezo wachoka nazo kuti kakumpasa nda Chakwera mpaka ukhala running mate wa Chakwera. Ifeyo panopa kumatinyoza panopa. MCP kumanyoza anthu ngati ifeyo. Samuel Wara kumamunyoza. Ambirimbiri Gotani Hara kumamunyoza. Ndimamva chisoni kwambiri. So comrades Malawians nkhani yayifupi njokuti konseko kumene muli a Malawi kumpoto kunoko we are not ready for DPP, we are not ready for MCP. Pazifukwa zimene ndakuwuzani zizi. We are the master of democracy kuno kumpoto. Democracy kuno kumpoto nditi inayo. Olo chipani chiliko china chake kakuli a 4D, kakuli Petra. We don't care about those parties from the north, originating from the north. If we care about Malawi democracy and kumpoto. That's why chipani cha UTM kunoko tikuchilandira kwambiri. That's why chipani cha UTM tikuchipasa ulemu. So even for the first time in Malawi history, chipani cha chikuru ngati UTM kuzapangira convention kuno kumpoto. That was something very, very outstanding. Ndichinchoti anthu akumpoto timachithokoza kwambiri. Tikuona so kuti chipani cha UTM for the first time kupeza running mate from here in the north. That is something choti timangoyamika ndikuti iyi ndiyo democracy. Pamene chipani cha DPP kunana china Gudo Gondwe koko. They were never even thought of taking the leadership of this party, chipani cha Janis, cha DPP. Chimozi moza wa MCP awawo. Aka account amakonda dziko la Thuli. Amakonda kumpoto kuno. Mai Gotani Hara omwe anasayindwa convention ngati vice president wa chipani. Akana karani metitu instead of Vitumbiko Mumba. So comrades kuno kumpoto yena mkudano oti ai kwa bwera Peter Mutharika ai. Peter wa Mutharika ifeyo kuno kumpoto I've got no story for him. He's an old man. Aka account Peter wa Mutharika amazuwa bwino chena kupanga. Saka na class by ballot paper. So kunoko tinandi munthu wanzeru kwambiri kuchipani cha DPP Malemu Gudo Gondwe. Koma sana mpangepo endozi kukhala leader of DPP after the death of Bingu wa Mutharika. Koma lero panopa at the same age mozi ya Gudo Gondwe wina kafuna akukaka minabe pampando wa usogolwa chipani DPP through an endorsement by party members or loyalists. Here in the north we don't tolerate that. So comrades Malawians, this is what I can tell you about kuti kumpoto kunoko chipani cha DPP cha sokoneza. Ai kunoko zipani za sokoneza nziwiri. MCP siti kuifuna, DPP siti kuifuna. Oyanga apange chotani chiganizo kunoko kampeni jatina kupangirani a chipani cha UTM kuno kumpoto. UTM is still leading here in the north. Expect more votes from here in the north. Palibeso kukai klaso ai. Kampeni tinapanga kale kuno kumpoto. Awawa tiungwalandira ngati anthu odusamu because we're in democracy. Koma in real sense, northerners will not give votes to Peter Mutharika. Northerners will not give votes to Lazarus Chakwera. Well, angafune angatani. Zifukwa zake zimenda kuza nizizi. Achipani cha DPP ali mboma ife tukulimbana nawo tikusapota MCP. DPP inatipangira nkhanza. MCP awawa titapangira kampeni opanda ndalama kulowa mu office sana tipase ulemu sana pange zituko zomwe amatiuza kuti azali pa kumpoto. There's no way panopa wa kumpoto can take MCP seriously. Palibe. Ngakhale Vitumbiko Mumba running mate wawo ndi wakuno kumpoto. Ifeyo northerners, we are not ready. And I'm saying this on behalf of all northerners. We are not ready for MCP. We are not ready for